La drague à l'algérienne, un phénomène li rahou dayer hala. Dayer Web TV a'tat le kalima li chabab bach y'alqou ala had dahira. Nkhallikoum tabou ara'hom. Ah mal f ndaraqahom. Wahed yhab yedir wahda bt familia bach yetzouj biha, ma ala balish. Ma on peut pas marcher zama a l'aise hakda bra. On peut pas sortir ou là. Même en famille on peut pas. البنات دوكا هما اللي متبلوا في الرجال قسما بالله والله العظيم تي بحال شي صعيب قضيه حساسه souvent ils demandent les numéros et trucs comme ça mais il vaut mieux les ignorer quoi sinon ils persistent كيما قال لك تاع الفيزو ça se fait pas فيزو هذه هي دوكا البنات بالغين فيزو مونتو وين نخرجوا الوي نتلاقاو des refoulés tout ce qui est interdit est bon. Ils pensent que la femme c'est de la chair. Ils s'en servent et ils jettent. Le vide, ma cache de mort, ma canoë à l'eau. La zone d'arague, tout le monde. Le lait de les dragues de flamme, tout normalement, mais il est déjà. Normalement, t'as bien, il est en train de faire des choses, il est en train de faire des choses. Ouais, t'as bien, il est en train de Je suis pas d'accord du tout. Parce que je vois pas, non seulement l'oula, les chites de la boque. En plus, l'homme se sentant menacé par la femme, d'accord, parce qu'elle est pénétrée dans son territoire, un territoire qui lui était réservé par l'éducation d'une manière générale, d'accord, et par la société d'une manière générale, d'accord. Donc, il se sent menacé. Donc, se sentant menacé, qu'est-ce qu'il fait? Il agresse. La vulgarité ou là, c'est parce que la société a évolué, au sens pour lequel elle a évolué d'une façon négative. C'est devenu une société d'importation dans tous les domaines. Donc tout est importé, mêlé, et il y a beaucoup de valeurs qui ont disparu. C'est une femme, qu'est-ce que c'est? C'est presque un objet. Je peux me permettre de... Comme ça, ils s'ennuient, ils traînent dans la rue, ils s'ennuient, ils voient des filles passer. Voilà, pour rigoler, souvent. الحاجه الاولى الحاجه الرئيسيه هي سيكو يكون شو ماجور فادي شغل انا جو بونس كوم سا بيان سور توصل تحقوا له السرقه تحقوا له بزاف صوالح ثاني كلي بروبليم تاع لا في الوغ يولي اغريسيف تما بلو فور كو لوي يولي اغريسيف بون فلا سوسيتي تما بصيف عليه كيفاه متنف يا اختي كاين شوفي كاين مطامات كيفاش يلبسوا كاين لبسه ما لبسه فيها شغل معنا دوكيا تلبس لبسه تاع راه ما تحبيش يتبلاوها فيلكار تبلاوها وكان جات بنت فاميليا تخرج لبسه شابه ابا شغل مام والديها راضيين عليها اللبسه هذيك توني با داكور لي في مامش الاز في الطريق لا في باش تخرج من دارهم لازم ندير 100 الحساب لازم تلبس لهنا وتمشي وتخبي روحها وتسمع الي اوبليجي تسمع لي جان يسبوها وقدامكم كامل يا بيرسون كي انترفيان ما كاش لي ديفوندي راجل كبير وما ديفوندي واش ما كاش راحت ما ديروهاش هذه راحت رجلها حاجه اللي ما يصلهاش ان في قدامي واحد يحطها في الارض يضربها جاني يقول لك انا جو باس ما ندخلش روحي سي غاف قبل ما يلبسوا فيه حجاب لايت هذا على بالك حجاب بالميني ماشي حجاب ما علينا نحكي شي فهم وزا وي سي فري بصح مالغري سا ايزون با لو دروا زعما دو لي توشي ولا دو لي انسولتي La mère, la sœur, faut pas les toucher. Mais ceux des autres, c'est pas grave. جايه ما يقدرش يشكي وانا ما تبلاش انا كي نتبلى دوك انا كنت نتبلى دوك انت تحيري اختي بان لو كان زعما ما تقدريش tu peux pas parler avec lui bah tu dis des méchancetés كلام شباب زين ما بريزيهمش وحده مزعوقه نقولوا لها الله يبارك خموس وجبرين زين كي يلقي يخطف زين كي يخطف الحسن من البقلاوه وحده شابه كي تكون زعما تمشي وكذا وفاطاتي فاطاطا تكون شابه بزاف حنا كي تجوز يا ما مار منك
خلان ولينا نرقد في المنام نشوفوها اختي. حنا ما كان والو في هذا البلا، حنا نتبلاو البنات، انا نجوزو في الوقت وان شاء الله نديفلوبو بالعقل بالعقل وجاي الوقت. هذا هو الشاب تاعنا، جوز وحدها ولا كي سيني فاتر هضر معاه ما على باليش كيفاش. في ناس سقط لك سقط لك، الا ما سقط لك شارمين ما سوا الطفله سوا الولد شي باراي. اللي بنت فاميليا بنت فاميليا تحطيها مع الف راجل نورمال. بنات القاعو البع ما يخرجوش عريانة يشطروا روحهم، وكاين بنات الله كيما نقولوا يحبوا يعيشوا وقتهم قوم الفيسبوك هكا، واللي فاتوا وقتهم يطمع في وقت الناس. خاطر انا نشوفوا بنات نساء كبارات يدراكي في ليجان صغار هكا يفهموا كيما اللي كاين في نساء ماشي مربيات ومربيات، وكيما اللي كاين في رجال مربيين اللي ماشي مربيين. اللي تبلاك ماشي مربي، واللي ما ينترفينيش عليك ماشي مربي. معليش غير غاسمح لي راه ربي وصى عليها نعدو بليس ترفيني على راسي. انا صرات لي كنت نمشي واحد السيد يضرب فيه طفله، يضرب فيها بسقله، قلت له يا اخو علاه تضرب فيها؟ هي قالت لي ما تدخلش روحك. الطفله لازم تلبس لباس لائق، لباس محترم، لباس كي تي با لاتونسيون تاع لي جون سورتو لي زادو سورتو لي زادو. Un conseil, non, il n'y a pas de conseil. C'est les parents de faire leur devoir. C'est aux parents de donner une éducation à leurs enfants. Après, ils ne s'éduquent pas. Ils sont éduqués dans la rue. Les hippies, il y en a plein. Comment vous voulez qu'on élève un enfant alors qu'il reste dans la rue? Pourquoi? Parce que c'est petit chez eux. Oui, il y a un harcèlement qui est là, parce que la femme est mise au rang d'objet, en fin de compte. C'est un objet. Elle est mise au rang d'objet. Elle est très mal perçue. C'est vrai, bon, si on regarde ce qui se passe autour de nous, il voit que même la femme a pris beaucoup de liberté, disons. Il y a des libertés qui sont en contradiction avec le système, d'abord la religion, et ensuite le système des valeurs qui a été établi depuis le temps par nos ancêtres. D'accord ? Donc, putain ou la crater, même les filles deviennent, de par leur tenue, de par leur deux, elles deviennent provocantes. Voilà. Et ça, le jeune ne le tolère pas. On ne peut rien y faire, on ne va pas changer la mentalité. Voilà. Vous pouvez t'en faire un petit peu, Kaya. Le jarame est un peu comme le chemise, un petit peu. Il y a une maman, il y a une maman. Voilà, la hâte. احنا ان شاء الله نطلبوا لهم خاطر كيما يقول لك الرجال ما قعدوش بزاف. يا 30 ans ou 35 ans oui l'homme algérien la nouvelle génération l'ancienne génération respectée le frère la sœur du quartier il y a plus ça maintenant ils sont